Kot sa foto la vinn montre anrisisman la? Ou kone dan komie fet Premie Minis ale? Alor. Ou'nn anvi swazir, anfin, L'Express inn anvi swazir sa, me ou kone komie aktivis politik di Parti Travayis le Premie Minis al laniverser, Chautari, batem, premie komion, maryaz, laniverser maryaz? Alor, kan dimoun inn fer biznes, savedir Premie Minis fode pa al laniverser ditou dan so lavi la? Premie Minis fode pa al okenn fet, akoz enn dimoun inn fer biznes, li'nn reisi li dan sa fet la? Kisannla pa kone Madam Sornac e enn azan Parti Travayis? Ou ti kone ou pa ti kone ou? Ti kone. Me sa bann foto la pe vinn prouv kwa? Nou gete ki ena dan foto la. Ki le Premie Minis kontan dans sega? Me se koni. Ki le Premie Minis kontan djambe? Se koni. Ki le Premie Minis kontan dan enn fet, fer enn ti pa de dans, se koni. Ki le Premie Minis konn enn aktivis di Parti Travayis, se koni. Montre mwa ki ou ena kom prev pou dir ki le lien, pi dan Karo Laliann, ena apepre 3 semenn, le Premie Minis inn vinn dan enn fet, dan nimero 15. Enn aktivis di Parti Travayis inn fer enn fet, enn maryaz, enn landime maryaz, kot la bann fami, Dokter Bi Sanat, se pa Sinat. Sa ki Patrick inn rod dir, dan sa laniverser la, ti ena plizier personn ki ti prezan. Pa ti ena zis enn dam ki ti prezan. Se enn laniverser, kot nou pe organiz laniverser, nou organiz li a nou fason. Mintnan, sa ki ou pe mansione, ki ladam, se enn dam ki fer biznes. Ou'nn mansione oumem ki se enn dam ki gagn kontra. Eski ou'nn vinn prouve, eski ou finn ankete ki li'nn gagn sa d'une façon illégale? Abe, me non, zisteman, be, kifer ou soulev sa alor? Li kapav enn fam biznesmenn, me si li'nn fer biznes, li'nn fer li selon les règles établies. Where's the problem? Yes. La, mo poz ou lakestion. Li'nn fer biznes, wi, kouma Patrick inn dir, nou konfirme. Si li pa'nn fer li d'une façon illégale, so where is the problem?